Jadi, wak lah tibo lo di Kambang ini, guys. Ah, Kambang Pesisir Selatan, guys. Ah. Panjek-panjek, sayang. Ah, lah dagiangnyo lo makan di Jimmy Marcel di siko, guys, ah. Jem. Lai sayang ka wang ma, Jem? Sayang. Cubo sayang wang ma cik lo ko yo. Kanai namuak dah ko. Cubo sayang wang ma cik lah. Nyo buah agi-agi ya, Bang, bajam-jam lah. Oh, bajam-jam. Ado aku kau. Oh, betul. Dak mau sembarang sayang lah. Kan dari jam 9 tadi. Lamo abih lai. Urang manua lo awak metik. Oh, betul ya. Alhamdulillah, siang paneh gancang. Ndak bed. DJN Roll 87 ni, guys. Nah, ke DJN Roll 87 ni, guys. Kan labiah kan lampang tipis ya. Ya, sabaleh aja lagi. Tak ado tagantung suku doh. Dah, dah. Karena yang paling Kalau Jimmy, apo suku Jimmy? Tidak mempercaya. Sikumbang. Sikumbang. Kalau wang umah? Sikumbang. Kumbang juga. Sikumbang juga. Ya, tapi saya dikicuah tagak dulu. Dibilang sukunya Malayu, guys. Ya. Kalau masih jam kabul. Katiko tibo hari hanyo nyo kecek Sikumbang lah ya. Bapo lah tagigik lidah jadi. Jadi bagigik abih lah. Dek tu kanai giginyo tu. Nyo kahantun. Ah, modeko lo mah sanak, awak sobok jo dunsanak, sanak di ma tacampak situ ado dunsanak. Tu nan paralu iduik ko. Ah, lah sanak tu ah. Ibarat kan pepatah Minang apo? Ah. Di ma bumi di. Oh, betul. Di ma tajatuah nan tumbuah. Ah, iyo. Iyo tu. Jo apo bakunyah? Jo insang. Liak. Jo apo bakunyah? Ko mah lamo abih jalai, wah. Bagigi ndak, nan bakunyah ko puak jariang lo. Opor kiri kanan. Tu abuak lai. Caliak Jem nan ma lai bagigi, Jem? Caliak. Pajam. Caliak. Alah, alah. Acok makan bawang putih, ya. Lah pajam. Digigit, dikunyah bawang putih, digigit mah. Ah. Ndak putih lui tu. Apo lagi? Tu siapo tu, Jem? Jem? Hah? Tu sia tu? Om Andro. Awak bujang. Ah. Kalantiang gadang. Memang nan gadang-gadang. Iya. Mangko den ambiak konten langsuang waktu nan baralih mah. Ko lah tampek Jimmy Marcel, guys. Ah. Masalah hujan ko ndak salah suku dah, Tuhan nan ka tahu. Ah, wah. Langsuang. Ambiak konten lagi tu langsuang. Ya. Ya, Mak. Ya, jadi teruntuk kalian, masalah hujan ndak tagantung jambak ni. Oh, kini baralih bawah ko. Apo suku? Sikumbang. Ah, Sikumbang mah. Babadai tadi. Ndak ado hujan tadi dah, ya? Yang tadi tu kan Sikumbang baralih tu hujan, ya. Yang tadi tu urang Kampai tu baralih. Ah, urang Kampai. Urang Kampai baralih tadi dong.